j'espère que vous allez bien. Ouais, ma bécane fait un putain de barouf. Je ne sais pas ce qui se passe. Putain, le bruit, c'est un truc de ouf. Je sais pas si vous allez bien entendre. Mais il y a un problème en fait, je sais pas, j'étais en train de rouler. Et en fait, le silencieux, entre le silencieux et... Oh là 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 là. En fait, entre le silencieux et le catalyseur, je sais pas, il y a du jeu ou je sais pas quoi, j'ai essayé de resserrer le collier, mais ça change rien, donc je sais pas ce que c'est. Mais ça fait un bruit comme si j'étais en échappement libre. C'est un truc de ouf. Mais je sais pas comment ça se fait, j'arrive pas à trouver le problème. Là, Johnny, tu peux être sûr que si je croise les flics, j'ai le droit. Oh, le bruit, c'est n'importe quoi. Je comprends pas pourquoi elle fait autant de bruit. Putain, c'est un film de cul. Putain, je sais pas si vous allez vous en rendre compte avec le micro. Putain, j'ai du mal à parler en plus, tellement ça me perturbe. Mais le bruit, c'est n'importe quoi. C'est comme si j'étais en échappement libre, en fait. Là, j'ai changé de micro, donc normalement, vous avez un bon son. Je verrai au montage. Comment m'a regardé, elle. J'essaierai de faire un petit zoom sur sa tronche. Oh là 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 là, le bruit, putain. Ah, c'est du grand n'importe quoi. Oh là là, et si je croisais les flics, je vais me faire défoncer. Les gens ils regardent trop mal. Oh, c'est n'importe quoi. Juste le ralenti. Là, je suis sûr que je pourrais faire sonner une alarme de voiture. Là, il y en a qui vont pas être contents, frérot. Merde, les gens me regardent comme un ovni, frérot. Je fais trop de bruit. Bon, je vais me casser d'ici. Le petit il aime pas, mais alors pas du tout. C'est n'importe quoi. Bordel, le son. Oh putain, mon rire de merde. En vrai, je dis ça, mais là, je suis sorti pas trop longtemps, mais je pourrais pas rouler toute une journée comme ça. Parce qu'à la fin de la journée, t'as plus de cerveau, frérot. Oh là là, en plus, je passe devant la gendarmerie. Je vais devoir repasser devant. Oh là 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 là. Oh putain, le bruit de merde. En plus, c'est moche comme bruit, t'as vu?
pas content, mais alors pas du tout. Oh là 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 là, putain. Comment avoir les flics au cul en 5 minutes? Je vais pas tourner trop longtemps dans un jus parce que si je reste trop longtemps, je vais me faire arrêter et ils vont m'immobiliser le véhicule tellement il fait de bruit. En plus de me mettre une jolie petite amende. En fait, ça fait tellement de bruit que je sais même pas si vous entendez les retours. Elle est pas contente. Les gens ils regardent trop mal. Mais trop mal, mais un truc de ouf. Là, je vous ai emmené ici parce que dans cette rue là ça va faire un bruit de malade mental. Oh là là, c'est une mitraillette le pot. Tu connais le pop and bang Bécane? Ah, il est là. Comment ça patine? Ça c'est le béton les amis, faites attention sur ce béton là, c'est très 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 casse-gueule. Elle était pas contente non plus elle. On va se calmer. Hein. Prends dans une rue comme ça, maman le son que ça doit faire. Je vais réveiller le frérot. Là, je vais me faire caillasser frère. Plaque, bang bang. Bon allez je refais un petit.
les gens ils sont pas constants. C'est bizarre qu'il n'y ait pas encore eu de réaction, mais je vais me barrer avant qu'il y en ait. Parce que là, le bruit, franchement, j'espère que le micro il va bien donner. Parce que le bruit, c'est n'importe quoi. Ils sont pas contents de ouf! De ouf! J'ai le mort, j'ai mis mes Yeezy là. Et d'habitude j'ai un truc dessus pour les protéger, moi, avec le sélecteur pour pas que ça fasse de tâches, que ma daronne elle m'a fait, et je l'ai perdu comme un trou de balle. Voilà, j'ai un peu le seum. Ouais, ça va, ils prennent avec le sourire. Ah, ça fait plaisir. Ah, mais moi j'ai mal à la tête aussi. Les amis, sur ce je vous laisse. Passez une bonne soirée ou une bonne journée ou une bonne après-midi, enfin bref, peu importe l'heure qu'il est quand vous regardez cette vidéo. Allez, ciao!